En el corazón abrasador del Bazar de la Seda de Puebla, en el año de 1752, una flecha envenenada surcó el aire cargado de incienso de copal, especias de la India y el dulzor fermentado del cacao de Tabasco. La saeta, untada con extracto de peyote yucateco para causar alucinaciones mortales, rozó la mejilla cobriza de Ixchel por apenas un suspiro de viento caliente, dejando un surco sangriento que ardía como fuego de chile de árbol. La joven nahua, de 20 primaveras apenas, encadenada como mercancía viva entre rollos de seda cruda, traída de Manila en galeones portugueses y montones de vainas de cacao apiladas como ofrendas a los antiguos dioses, sintió la muerte pasar tan cerca que olió su aliento metálico mezclado con el sudor de los muleros veracruzanos. No gritó, no se acobardó como las otras esclavas tlaxcaltecas que sollozaban en sus grilletes. Sus ojos, negros como obsidianas pulidas de las minas de Taxco, se clavaron en la fuente del ataque, desde un puesto de amuletos yacustecas tallados en jade y conchas de tortuga. Un rugido inhumano desgarró el bullicio ensordecedor del mercado colonial. La multitud, criollos adinerados con tricornios emplumados y capas de terciopelo de Cádiz, mulatas oaxaqueñas vendiendo tlacoyos humeantes rellenos de frijol y huitlacoche, frailes dominicos con Biblias en latín bajo el brazo y rosarios de cuentas de Taxco, se paralizó en un silencio roto solo por el relincho de mulas cargadas de plata de Zacatecas. Entonces emergió el nahual de las sombras, un jaguar negro de 2 metros de alto, con ojos llameantes de fuego esmeralda como el jade sagrado de Teotihuacán, garras curvas que despedazaban las telas de seda como si fueran papel de amate rasgado por el viento, y un pelaje que ondulaba como humo vivo invocando la ira de Coatlicue, diosa madre de faldas de serpientes cascabel. Ixchel, hija secreta de los guardianes malditos del linaje nahua de Coatlicue, sintió la magia ancestral despertar en sus venas como un río de lava brotando del cráter del Popocatépetl en erupción. Su corazón latía como el huehuetl, el tambor de guerra azteca que convocaba a los guerreros de Tenochtitlán, mientras el náhuatl saltaba sobre un puesto de plumas de quetzal y cacao molido, derribando vasijas de talavera poblanana que se rompían en 1000 pedazos azules y blancos. ¡Ayuda, Virgen de los Remedios!, gritaban las vendedoras, persignándose frenéticamente mientras los mercaderes portugueses huían despavoridos, dejando bolsas de monedas de oro rodando por el suelo empedrado. Pero Ixchel no retrocedió. Extendió sus manos encadenadas hacia la bestia mítica, murmurando en náhuatl puro una plegaria prohibida que ningún español entendería. Neli tlapali incoatlicue, xihualo in nahual, moximati, intlacatl español. Un fulgor verde brotó de sus palmas, como raíces vivientes de maguey espinoso emergiendo de la tierra seca, envolviendo al jaguar en un abrazo vegetal que lo detuvo en el aire a centímetros de su rostro. El bazar entero contuvo el aliento colectivo, el polvo suspendido en rayos de sol, filtrados por toldos de palma. El príncipe Diego de Montezuma y Córdoba, heredero directo del virrey español con sangre azteca oculta en sus venas nobles como un secreto enterrado en las ruinas de Cholula, observaba la escena desde su litera de caoba traída de las selvas guatemaltecas, rodeado de 6 guardias realistas con arcabuces relucientes y espadas toledanas colgando de sus cintos. Había llegado al bazar esa mañana huyendo de las asfixiantes intrigas palaciegas de la Ciudad de México, donde su padre, don Fernando, negociaba alianzas precarias con la Inquisición para sofocar las revueltas indígenas en las sierras de Oaxaca y las minas de plata de Taxco. El calor poblano le pegaba la camisa de Holanda fina al pecho musculoso,
pero aquella flecha lo sacó de su letargo principesco como un latigazo. «Proteged el mercado por el rey Felipe V», ordenó con voz de trueno que resonó sobre el caos, pero sus ojos azules, herencia mestiza traicionera que ocultaba bajo polvos de arroz, se fijaron inexorablemente en la esclava nahua. Ixchel no huía como una cierva asustada. Su fulgor mágico hacía vibrar el aire con olor a tierra mojada y copal quemado en rituales chamánicos. Suscríbete al canal y comenta de dónde nos estás viendo. Queremos saber dónde late este corazón mexicano. Diego descendió de la litera con paso decidido. Su capa de terciopelo azul, bordada con el águila, devorando serpiente del escudo real, ondeando como alas de quetzal en vuelo. Pisó charcos de pulque derramado y evadió mulas asustadas que pateaban el suelo, mientras los mercaderes retrocedían murmurando «milagro pagano», y los frailes mascullaban «brujería de indias herejes». «Esa mujer es mía por derecho divino». Se proclamó con autoridad que no admitía réplica, lanzando una bolsa rebosante de escudos de oro español al tratante de esclavos, un criollo veracruzano de rostro grasiento y ojos codiciosos llamado Don Ramiro, que contaba monedas con dedos temblorosos de avaricia. «Por las barbas de San Pedro y la Virgen de Guadalupe, es tuya, Alteza Ilustrísima», balbuceó el hombre, arrodillándose en el polvo. Ixchel levantó la vista por primera vez, su respiración agitada por el esfuerzo mágico que aún hacía temblar las cadenas rotas a sus pies. «¿Por qué me salvas, señor de cadenas y palacios?», preguntó en un español torpe y entrecortado, teñido de las cadencias suaves y melódicas de su lengua nahua materna. Diego se arrodilló ante ella en un gesto impensable para un príncipe, rompiendo los últimos grilletes con el anillo real que ocultaba un glifo azteca grabado en oro por su abuelo Tlatoani en secreto. Sus dedos se rozaron, piel noble y perfumada con agua de rosas, contra piel esclava curtida por soles poblanos, y una chispa eléctrica, mezcla prohibida de sus magias malditas ancestrales, los hizo tambalearse como si el volcán Iztaccíhuatl hubiera despertado con un estornudo de ceniza. «Porque en tus ojos de obsidiana veo el México verdadero que mi sangre extraña anhela desde niño», respondió él. Su voz un ronroneo principesco que ocultaba la vulnerabilidad profunda de un huérfano mestizo criado en mentiras coloniales. Pero mientras la Guardia Real formaba un círculo protector alrededor de ellos, un aullido lejano resonó desde las barrancas del Popocatépetl. El nahual no estaba derrotado del todo. La llevaron esa misma tarde al Palacio Virreinal de Puebla, una imponente fortaleza de cantera rosa erguida sobre los cimientos ocultos de antiguos teocallis nahua, donde las campanas de la Catedral de Puebla competían con el eco fantasmal de tambores de guerra prehispánicos que aún susurraban en las grietas de la piedra volcánica. Ixchel caminaba entre 6 guardias realistas, sus pies descalzos, pisando los mosaicos de Talavera poblanana que representaban la gloriosa conquista de Cortés, un recordatorio cruel de su nueva condición de sirvienta personal del príncipe, aunque sus ojos seguían brillando con el fulgor residual de la magia que había domado al nahual. El aire del palacio olía a jazmín de Orizaba mezclado con el humo de chimeneas donde se asaban chivos cabritos para la cena cortesana. Y las damas criollas con peinas de carey y abanicos de pluma de colibrí la miraban de reojo, murmurando «¡India embrujadora!», desde balaustradas de hierro forjado traído de Sevilla. Criada en las haciendas esclavistas de las faldas del Popocatépetl, donde los encomenderos azotaban a sus paisanos nahua por plantar maíz sagrado en vez de caña de azúcar para los ingenios veracruzanos, Ixchel conocía de sobra las sombras de su linaje maldito. Su abuela le había contado junto al fogón de leña y tortillas de nixtamal las leyendas prohibidas de la maldición del jaguar,
un pacto forjado en los altares sangrientos de Tenochtitlán en 1521, cuando los últimos sacerdotes de Coatlicue, diosa madre de faldas de serpientes cascabel y collares de cráneos, maldecían a los conquistadores españoles con sangre de corazón arrancado. Todo amor verdadero entre nahua pura y sangre española despertará al nahual negro, le advertía la anciana con voz temblorosa. Una criatura mítica tejida de humo verde, obsidiana afilada y la furia de jaguares guardianes, que devorará al amante impuro para preservar el linaje sagrado de la tierra madre. Ixchel había ocultado su fulgor mágico toda su vida de esclava, fingiendo ser una simple capturada en redadas tlaxcaltecas durante las guerras de encomienda, pero el roce accidental con los dedos de Diego había encendido la mecha prohibida como pólvora de las minas de Guanajuato. En los jardines exuberantes del palacio, donde palmeras reales, traídas de Filipinas, en galeones de Manila se mecían junto a fuentes que imitaban las de Versalles, pero estaban adornadas con glifos aztecas tallados en secreto, Diego la presentó ante la corte de nobles como su sirvienta personal de confianza. «Quedaos cerca, Ixchel, hija de las estrellas ocultas», le ordenó con un guiño que hizo sonrojar sus mejillas cobrizas. Esa noche, en un balcón privado con vista al Popocatépetl humeante que escupía ceniza como dragón dormido, compartieron un chocolate espeso endulzado con piloncillo de caña local y canela de la región de Antequera. «Cuéntame tu historia completa, sin omisiones, como si fuéramos iguales ante Coatlicue», le pidió Diego, su voz suave, contrastando con la arrogancia principesca que usaba en salones públicos. Ella dudó, sus manos callosas de moler masa temblando al recordar las antorchas devorando su aldea tlaxcalteca, los gritos desgarradores de su madre mientras soldados con morriones la arrastraban a un carro de encomienda, el sabor amargo de la tierra al huir descalza por barrancas llenas de espinas de nopal. «Mi familia guarda la maldición del jaguar desde la caída de Tenochtitlán, señor. Mi sangre nahua porta el poder de Coatlicue para sanar la tierra estéril y convocar raíces vivientes, pero también la sombra. Si un no nahua me ama de verdad con el corazón entero, el nahual nacerá de mi propio pecho como guardián celoso y lo matará en garras y colmillos. He vivido encadenada doblemente por hombres y por dioses para no condenar a ningún alma». Diego dejó la taza de barro tallado, sus ojos azules suavizándose con una vulnerabilidad que nadie en la corte conocía. «Yo también arrastro una maldición familiar más pesada que las tuyas, Ixchel. Mi madre era princesa azteca de Cholula, hija de un tlatoani descendiente de Moctezuma, oculta por mi padre el virrey mediante un pacto sangriento con brujos huicholes en las cuevas de Real de 14. Si se descubre mi mestizaje impuro, el trono me repudiará como a un perro callejero y la Inquisición me quemará vivo como a Cuauhtémoc en Oyotlipqui». Sus risas compartidas rompieron la noche estrellada. Él, impulsivo como un toro de lidia veracruzano suelto en plaza. Ella, cautelosa y sabia como raíz de maguey que sobrevive sequías eternas. Los días siguientes se convirtieron en un torbellino de química prohibida que desafiaba las leyes coloniales de castas. Diego le enseñaba valses europeos en salones iluminados por candelabros de talavera poblanana con velas de sebo perfumado. Sus manos nobles y enjolladas guiando su cintura esclava sobre pisos de azulejos que crujían como huesos antiguos bajo sus pies descalzos. 1, 2, 3, así se conquista el corazón de París, pero contigo conquisto el alma de Tenochtitlán renacida, bromeaba él, girándola hasta que sus faldas de manta bordada volaban como alas de mariposa monarca.
Ella le susurraba mitos nahuas en la cocina humeante del palacio, donde molían masa para tamales de hoja santa fresca, chile de árbol seco y salsa de pepita de calabaza tostada. En mi mundo, Quetzalcóatl baila con la serpiente emplumada bajo lluvias de Tlaloc, no con violines franceses traídos en naos, replicaba ella, riendo por primera vez desde la flecha del bazar, su risa cascada como arroyo de montaña. Su contraste era magnético e irresistible. Diego, valiente y desafiante de las rígidas castas coloniales, soñando en secreto con reformas que liberaran las haciendas de la esclavitud y repartieran tierras a indígenas. Ixchel, marcada por traumas profundos de azotes con Quijotes en las encomiendas y violaciones silenciadas, temiendo siempre el rugido interno del nahual que acechaba su deseo. Un atardecer dorado en los viñedos de la hacienda virreinal, bajo racimos pesados de moscatel traídos de las bodegas de España y perfumados por brisas del pico de Orizaba, robaron su primer beso verdadero. Labios suaves, como pétalos de cempasúchil, contra piel curtida por soles poblanos implacables, manos entrelazadas invocando chispas mágicas que iluminaban las parras como luciérnagas. El beso se profundizó, lenguas danzando tímidas al principio y luego hambrientas, pero un aullido lejano y gutural resonó desde las barrancas oscuras del Popocatépetl. El nahual olía su deseo creciente y se acercaba. Mientras el romance florecía como bugambilias en mayo poblano, perfumando los viñedos con su dulzor prohibido, las sombras políticas se cernían como nubes de tormenta sobre el virreinato entero. En las catacumbas húmedas y fétidas, bajo la iglesia de Santo Domingo en Puebla, un laberinto de huesos de frailes momificados y pergaminos prohibidos confiscados a chamanes otomíes, el padre Alonso de la Cruz, confesor personal del virrey y líder secreto de la Inquisición poblanana, tramaba en la penumbra iluminada por velas de sebo que goteaban cera sobre altares improvisados. Alto y enjuto como un cactus de la Mixteca, con una cicatriz purulenta de viruela en la mejilla izquierda y ojos hundidos como pozos de obsidiana, Alonso había presenciado el fulgor mágico de Ixchel en el bazar y reconocido al instante en códices mayas robados de las ruinas de Chichén Itzá durante expediciones reales los signos inequívocos de la maldición del jaguar. Esa India profanará la sangre pura del príncipe heredero, contaminando el trono con su paganismo nahua. Masculló entre dientes amarillentos, frotando con dedos huesudos un amuleto de jade tolteca perforado que invocaba magia negra española mezclada con extractos alucinógenos de peyote yucateco y sangre de venados huicholes sacrificados en luna nueva. Sus acólitos, frailes, renegados, expulsados de conventos por libertinaje, soldados desertores de las guerras chirriguiles en Sonora y brujos criollos mestizos resentidos, asentían con cabezas rapadas, mientras Alonso desplegaba mapas rituales dibujados con tinta de pulpo seco, portales para convocar nahuales menores, venenos para debilitar magias ancestrales. El conflicto central se alzaba imponente como el Cerro de Loreto sobre Puebla, la diferencia infranqueable de castas coloniales, esclava nahua de quinta indeseable versus príncipe heredero de sangre azul castellana, agravada por la maldición familiar que prohibía mortalmente su unión, y la guerra latente entre facciones realistas leales al rey y rebeldes indígenas que bullía desde las minas de plata de Taxco hasta las selvas impenetrables de Chiapas y Yucatán. Una noche de tormenta torrencial que azotaba Puebla con vientos huracanados del Golfo, relámpagos que esculpían el perfil dormido del Iztaccíhuatl como una princesa azteca petrificada en ira eterna, Diego e Ixchel se encontraron en la biblioteca prohibida del Palacio Virreinal,
un laberinto subterráneo de tomos encadenados a las paredes con grilletes de hierro, grimorios de la Santa Hermandad Española, códices nahua confiscados a sacerdotes de Cholula y tratados de alquimia traídos de Salamanca. Te amo más allá de las cadenas del mundo colonial, Ixchel, más que a la corona misma que me ahoga, murmuró él con voz ronca de deseo reprimido, atrayéndola hacia su pecho musculoso cubierto solo por una camisa de Holanda fina, abierta hasta el ombligo, oliendo a sudor noble y agua de rosas de Castilla. Sus labios se unieron en un beso profundo y hambriento, con sabor persistente a mole poblano picante y vino tinto de parras silvestres de los viñedos, lenguas danzando como serpientes emplumadas de Quetzalcóatl en ritual de apareamiento, manos nobles explorando curvas esclavas prohibidas bajo faldas de manta bordada con hilos de maguey, pechos agitados presionándose con urgencia febril. El beso escaló a pasión salvaje, gemidos ahogados contra cuellos sudorosos, pero al tocar Ixchel accidentalmente un pergamino amarillento enrollado con jeroglíficos sangrientos del Códice Borgia, el suelo de cantera tembló violentamente como si el Popocatépetl hubiera despertado bajo sus pies. Un humo verde pestilente surgió del rollo, formando una visión profética aterradora. El nahual negro, coloso de 10 metros con escamas de obsidiana iridiscente, devorando el torso sangrante y aún palpitante de Diego bajo la luna llena de Teotihuacán, mientras ella, libre al fin pero con el corazón arrancado como en sacrificios aztecas, vagaba eternamente por desiertos sonorenses, azotados por vientos huracanados que olían a muerte y salitre. Se separaron jadeantes, sudor perlando frentes, ojos dilatados por el horror. ¿Qué demonios paganos fue esa abominación profana?, exigió Diego, medio desenvainando su espada toledana grabada con glifos toltecas heredados. Ixchel lloró ríos de lágrimas saladas como rocío en maguey espinoso. Mi maldición activada por nuestro amor verdadero, príncipe. El nahual nacerá de mi pecho como guardián celoso y te matará en garras y colmillos ante los altares sagrados. Debemos separarnos ya, antes de que la profecía se cumpla y tu sangre manche las pirámides. Pero el verdadero horror irrumpió al alba gris, cuando cascos de caballos resonaron como truenos en el patio central de cantera rosa del palacio. El padre Alonso, al frente de 10 guardias realistas con mosquetes cebados y cruces inquisitoriales de plata de Taxco colgando de sus pechos, asaltó los aposentos privados de Ixchel como un torbellino de odio fanático. Bruja herética de sangre impura, confiesa tu pacto demoníaco con bestias paganas, rugió el sacerdote con voz amplificada por su amuleto jade, mientras cadenas de hierro forjado volaban por el aire como serpientes, y un portal de magia ancestral se abría en la pared de talavera pintada a mano, liberando sombras viscosas que apestaban a copal quemado en rituales chamánicos y sangre fresca de sacrificios huicholes clandestinos. Ixchel luchó con ferocidad felina de jaguar hembra protectora. Invocó raíces gruesas de maguey espinoso que brotaron del piso de azulejos como tentáculos vivos, atrapando piernas y brazos de los atacantes en un abrazo vegetal mortal que crujía huesos y arrancaba gritos ahogados. Mi poder fluye de Coatlicue, la tierra madre eterna, no de tus ídolos falsos y cruces bañadas en oro robado. Escupió ella con voz ronca de furia ancestral, lanzando bolas de fuego chamánico verde que chamuscaban barbas franciscanas, capas de terciopelo y Biblias latinas. Alonso escapó riendo maniáticamente como coyote de la Mixteca, su amuleto jade brillando con luz profana. El príncipe mestizo pagará por su lujuria impura con la hoguera eterna de la Plaza Mayor. Diego irrumpió demasiado tarde, espada en mano y rostro pálido de rabia,
pero una daga envenenada con extracto alucinógeno de peyote y sangre de murciélago lo hirió profundamente en el costado izquierdo. Ixchel lo curó de inmediato, succionando el veneno con saliva bendita en un ritual nahua, secreto transmitido por su abuela. Labios carnosos sobre herida abierta, lengua invocando a Coatlicue con murmullos en náhuatl, chupando ponzoña negra hasta escupirla al suelo, donde se evaporó en humo verde. Pero en los ojos azules de Diego vio la duda sembrada como semilla maligna, su trauma principesco de abandono materno resurgiendo como herida fresca. «¿Confías en mí pese a esa profecía demoníaca que nos acecha?», susurró ella, voz quebrada por el miedo. Él la abrazó con fuerza desesperada. «Hasta la muerte y más allá, mi jaguarita de obsidiana». Pero afuera, en las barrancas, un rugido nuevo anunciaba que el nahual se fortalecía. Rumores de rebelión indígena estallaron como chiles secos en comal caliente por todo el virreinato. Diego recibió órdenes reales de partir a Sonora, pero una carta traidora lo hizo regresar frenético. Encadenada en mazmorras fétidas, Ixchel rompió grilletes con magia ancestral y huyó por túneles aztecas, emboscada por Alonso y el nahual en capilla oculta. Diego llegó al clímax, combate épico, confesión del sacerdote. «Yo creé la maldición, herida mortal curada por amor». Huyendo a sierras, ternura en cabaña, cempasúchil, coplas nahuas, viaje a Teotihuacán con emboscadas y romance huasteco. Clímax final. Alonso, Pl. Nahual colosal en pirámide lunar. Batalla apocalíptica. Raíces Coatlicue. Espada glifos. Magias fusionadas doradas. Alonso decapitado. Nahual disuelto. Amor rompe cadena. Precio es sangre. Maldición quebrada. Virrey abdica, reino mestizo. Boda años después. En bazar libre, danzas huastecas, pluls, valses, niños mestizos, Popocatépetl. Suscríbete al canal y comenta de dónde nos estás viendo. Hagamos de esta romantasia un lazo mexicano eterno que trascienda siglos.